Noswaith dda, croeso I Belper, sef Derby. A dyma fi'n wneud dros milltir ar gyfer ras y iaith. A gawn ni weld sut hwyl gawn ni. Dyma olygfa dros y dyffryn, hyd at machlud y hael. Bryn draw fyna yw y chefn, sy'n gair Saesneg sydd wedi dod o cefn, y gair Gymraeg. A tu ôl I mi, dyma Marilyn yn annwyl i'r wraig. Mae hi'n siarad tipyn bach yn Gymraeg hefyd. Noswaith dda, Marilyn. Noswaith dda. Mae'n noson braf. Awr las uwch ein pennau ni, ond braidd yn oer. A bryn iawn, dim traffig o gwbl. Mae Belper wedi bod fel hyn ers dechrau y cael awr Covid 19. Dyna ni troi'r cornel, ti mewn I stryd pen ar ôl y gŵr o dras crynwyr a aeth draw I Pennsylvania yn Amerig. Pennsylvania, dyna gair. Mae wedi bod yn dawl iawn ers dechrau y lockdown yn Belper, felly da ni'n gallu cerdded yn hanol y ffordd, sy'n peth anolferol iawn fan hyn. Dweud y gwir, mae Belper wedi bod yn lle braf dros cyfnod y lockdown. Mae heilwen wedi bod trwy gydol mis Ebrill, a dim ond un wythnos dros wythnos diwethaf da ni wedi cael tawydd heb dim hael, ond ar hyn o bryd heno mae'r hael yn machlud dros bryniau sef Derby i'r gollawin. Os dwi'n troi y camera, bryn le mae'r hael yn machlud yw Alport Taith, sy'n bron iawn yn fil o droedfeddi uwchben y môr. Dyma'r ein tafarn lleol, Queen's Head, sydd wedi cael ers dechrau yr argyfwng yn anffodus. Mae'n safle hanesyddol mewn ffordd. Dyna oeddwn ni yn trefnu un deb gwrth poll tax yn ystod 1991 a 1992. Fel yn Nghymru, mae bobl fan hyn yn cefnogi y gwasanaeth iechyd gwladol yn ystod y cyfnod anodd yma. Dyma Belper, unwaith eto yn edrych dros y dyffryn Derwent, sydd unwaith eto yn enw Cymraeg, yr un tarfiad fel derw. Mae'n lle brydferth iawn. Mae'r hen dau traddodiadol a waliau sych yma I gyd wedi cael eu adeiladu gan cerrig rhyw fath o tawyd fain ar gyfer wneud melyn fain mewn gwirionedd. Maen nhw'n digon pert, ond wrth gwrs mae gennyn ni digon o dau modern hefyd. A dyma ni ar gyrru yn Belper. Mae'n y bryn tu ôl ni o'r enw Better's Law. Mae gael law yn Saesneg yn golygu bryn. A dyma y ffordd sy'n arwain at Craich yn y pen draw. Mae'n y pen draw fyna yn y Pentrich
sy'n gael tebyg iawn i'r pentwch yn De Cymru, yr un tarddiad. Felly, a dyma ni, swydd Derby, a tu ôl i ni coedwig ar uwch ben mynwent y dre. A dyna ni'n cerdded yn ôl tuag at catra, efo'r coedwig ar un ochr, y tai Belper ar y ochr draw. Ac yn rhaeg i, dal efo fi. Mae haul wedi machlud erbyn hyn. A dyna ni bron iawn wedi cyrraedd adre. Dim ond y stryd yma ac wedyn troi i'r chwith ac mi fyddwn ni'n adre. A dyna ni bron iawn adre unwaith eto. A bryn tu ôl i ni o'r Chefn. A dyma High Street lle dyn ni'n byw. A dyna ein tŷ ni. Felly, dwi adre wedi cerdded milltir. A dwi'n enwi Martin Coleman a Greg Pearce o Gaergrawnt i wneud y milltir dros ras y iaith.